Dewch fenywod genod, chwiorydd ci i'r ol, olygydd eich hoff magazine, pa fath o broblemau sydd gen i chwi, chwildrwch gymdeithas gyda'ch modryb agoni. Mae fy hanes i wedi cael ei dyfrio i lawr mwy o weithiau na'r hen testament. Boes bach, pidiwch credu pob peth chi'n ei ddarllen. Mae'r World Wide Web llawn nadroedd a... Karens. Ond eto, be i chi fod i sgwennu am fenyw sydd cyn eu hamser? Am syniadau sy'n rhagflaenu iaith? Am ddaic mwy o enwog Llangrannog? Unig bwriad y magazin oedd i annog fenywod Cymru i roi beiro i bapur a dangos bod gyda nhw'r ddawn i wneud fwy na jyst cadw tŷ. Ond pwy oedd fod i wybod byddai beiro yn ddigon i ddadwneud pwythau'r patriarchy? Sgwn i. Fi di'r fenyw sy'n tu ôl i'r llen. Enw barddonol. Actually, it's Cranogwen. Stim amser disgrifio bob un job dwi wedi gael, ond dwi yn gorwch naturiol medd y rai, it's just my style. Mae rhai yn pwysleisio'r ffaith mod i yn lan, tra bod eraill yn ffocysu ar fy nawn i gynnau tan. A ie, mae'n wir mod i'n gristion, oce, ond oes dim hawl datgyhoeddi'r ffaith mod i yn gei. Anwyl chwiorydd ma'n y croeso i chi gyd, pinau bachgen a'i merch, pwy bynnag un a fydd, fyd i'r ol, yr athrawes mor meistr an much more, a dwi mai agor drws i'ch meddyliau sydd an glo. Nid yw'r hiwedd yn ddim yn y byd, sing it girls, dwi'n fwy na jyst gwyneb pert, ddyn sgert. Amen. A nawr dwi yn ôl ar ffurf rhyw fath o gan sy'n perthyn mewn sioi high budget, ie, yeah, na'r plan. Y gol yw rhannu cyngor i'r llu na o ddifrif. Roedd angen modru bag yn i'r olygu ei naw fed ganrif. So dyma y Frythones circa 1879, a dyma lle dwi arni dy hyddfreinio gyda llaw. Mae rhaid i ferched wneud beth sydd orau ganddynt hwy. Os bleidleisio wneud, dwi'n well di benderfynu de am bwy. Cadw nifer o gwestiynau o bwys tra bo ni ma fel dylai menywod torri ei gwallt lan i fyna. Beth am y Beibl? Gwirifdod a'r gwaith o gadw tŷ. Falle cadwch at fersiwn blasadwy'r BBC. Nid yw'r hiwedd yn ddim yn y byd. Sing it, girls. Dwi'n fwy na jyst gwyneb pert. Yr ôl sy'n rhoi yr hader i mi. Dyna ddigon, Gynor. Nid yw rhywedd yn ddim yn y byd, dwi'n fwy na jyst gwyneb. Far glwydd rhaid ti maddau i mi am wneud yr hyn sy'n reit. That was terrible. Is it on? Let's be honest. Fun leader, e-boy.